Reader 7, Grade 8, English. Hello everybody. Today we are going to learn lesson 2, The King's Nightingale. So, turn to your page number 12. First of all, I am going to read out the paragraphs one by one and explain to you in detail. At all, the need to thing as The King's Nightingale, BNG, dating a little jangolila jame, as I'm locally to a samina, sent Nico, Lantava. And over Mozo to Chega, Sabak lady go, the Kujizi Papiabi me, being at this Apian Champiabi me. Okay, teaching it to do Labido, Lila Tilataya. Okay, start. Once upon a time, there was a king who lived near a forest. One night, while he was sitting by a window reading a book, he heard a nightingale singing in the forest. The bird's voice was very sweet, and it sang beautifully for half an hour. Okay, once upon a time, the cartoon god, there was a king who lived near a forest. Every who lived near a forest look your closely she got Bayinji go to you near no. The Damlo do the knowledge go to you the edge to closely ba. Ero, did you about that being done near a forest? The daughter Kunama need time though. Bayinji Davashi did. So Raga Bayinji and Nandoga the don't need. Okay, one night, the Nyamar, while he was sitting by a window reading a book. Dimachiruga reading go. Nedino Patapian Lumiavuno, lay yellow Patapian, reading a book, Sapa lay yet. Ero, Piosagani Biome solution, or Shin look your yarno, Sapa ye mo, Sapa lay yet, okay? No Sapa ye, Pirimba Nama, B wine pines Mia Gupurano, Ero Pirimba Nama, why he was sitting tiny Zimare. Rotanyaro, to Sapa ye, Pirimba Nama tiny Zima, he heard a nightingale singing in the forest. Singing dear ING got around nightingale go to you near Cheruga, edge it on the doll in a piano. The door ma, dating needle, dating a lady, nightingale then go jalayare. The bird's voice was very sweet. Oh, luckily at Tanga, a shango chova, chutaware. A yada so not churabo, no, this sweet girl, that we met a tangine not cherudi. Tayane, how we know? Do you at the liga, ne, how we know? I love you. Very sweet, and it sang beautifully for half an hour. Now you will love Jao, Tataya ne, the chini, Sony Bari. Let's go to the second paragraph now. What kind of bird is that? Said the king. It has a very sweet voice, and it sings very beautifully. I must have this bird, he said to his man. Oh. What kind of bird is that? Balunga claim you said the king. It has a very sweet voice, and it sings very beautifully. The chingole, the gate Diana way, this unity. I must have this bird. He said to his man, okay, now let's go to the third paragraph. And so the king's man went into the forest and looked for the nightingale. They looked for it everywhere, in the trees, under the trees, and in the bushes. At last, they found it. It was in a tree near a stream. And so, Tajamulo, king's man, Bayinji and Naladiga, went into the forest. The Dorego went and looked for the nightingale. They looked for it everywhere. In the trees, the Binie Boma, under the trees, the Binie Alma, and in the bushes, Chombodidema. At last, they found it. At last means finally. Now, it was in a tree near a stream. Sanjali the Kubi Mashide, the Billy de Bimboma, the Clia Shini gave.
Okay, now let's go to the fourth paragraph. Please, little bird, will you come with us? The asked the nightingale. Our king wants you, the man said. Oh, please, little bird, will you come with us? The asked the nightingale. The roga nightingale Our king wants you, the man said. Oh, do you know like the yoga? No, ye, Binjiga, think what Lucy Okay, now let's go to the fifth paragraph. Oh, I don't want to go with you, answered the bird. I'm happy here, and I want to stay here in this forest. Hobby? Oh, I don't want to go with you. Answered the bird no. I'm happy here. And I want to stay here in this forest. Okay, let's go to the sixth paragraph now. Please, nightingale, please come, said the man. Our king will be very happy. He wants you very much and he likes your singing. Please, nightingale, please come, like Our king will be very happy. He wants you very much. He likes you singing. Okay, now let's go to the seventh paragraph. And so the little bird went along with the king's man, and the king was very happy. The king gave the little bird a beautiful cage made of gold. The nightingale lived in the cage and sang for the king every day. It was not happy, but it stayed with the king for many years. Okay? And so, the little bird, nightingale, went along with the king's man. Now like the king was very happy. The king gave the little bird a beautiful cage made of gold. Cage means home for the bird. Made of gold. Make the adjective The nightingale lived in the cage and sang for the king every day. It was not happy. But it stayed with the king for many years. Let's go to the eighth paragraph. One day, the king received a present from the king of another country. It was a toy nightingale. It was not real. It had many jewels all over it. It also had a little key. The key was to wind up the toy bird to make it sing. The king was now very pleased because he had two nightingales. One was a real bird and the other was a toy bird. Every day, the king wound up the toy bird by turning the little key, and the little toy nightingale sang. The real nightingale too sang every day for the king. Okay, one day, the king received a present. Received me got. Present so not get no past tense to got at all. Yashigere, a present. Present means gift. Less on the no from the king of another country. At time dia Bayinji Shiga Nebiro, Duga, less on the Kuyashige. It was a toy nightingale, or Duga, dating here a jokely about it. It was not real, simple no. It had many jewels all over it. Duga, Shiranari, jewels like Jamiranari, Siche Habari. It also had a little key. The key was to wind up the toy bird to make it sing.
The king was now very pleased. အခုတော့ဘုရင်ကြီးကအရန်တွေကိုပျော်သွားပြီတဲ့ because ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ he had 2 nightingales. သူမှာငှက်ကလေးတေးတီငှက်လေးနှစ်ကောင်လုံးဖြစ်သွားပြီလေတဲ့ One was a real bird. တကောင်ကတော့အစ်စ်ပေါ့တဲ့ and the other was a toy bird. ဟောနောက်တစ်ကောင်ကတော့အရုပ်ကလေးပေါ့တဲ့ Every day နေ့တိုင်း the king wound up the toy bird by chaining the little king. အဲ့ဒီတော့လေးကိုလှည့်ပေးခြင်းအဖြစ်တံပတ်ပေးတယ် and the little toy nightingale sing အဲ့ဒါလိုနဲ့ငှက်ရုပ်ကလေးကတချင်းဆိုပေးခဲ့တယ် The real nightingale too sang every day for the king. ဟောတကယ်ငှက်အစ်စ်ကလေးကလည်းဘုရင်ကြီးအတွက်နေ့စဉ်တချင်းတွေဆိုပေးနေခဲ့ပါတယ် Now, 9th paragraph. One day, after many months, the real nightingale flew out of the cage through a window and into the forest. The little toy bird stopped singing because something inside it broke. The king was now very, very sad. He became ill and lay in his bed with his eyes closed. The king's doctors came, but they could not make him better. After 2 weeks, the doctors came again. They looked at the king and they said, "The king is dead," and they went away sadly. ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ one day ဒီနေ့မှာတော့ after many months အဲ့တော့လပေါင်းများစွာကြာပြီးတဲ့နောက် the real nightingale အစစ်ကလေးက flew out of the cage ဟောလှောင်ရင်ထဲကနေပြန်ထွက်သွားပြီးတော့ through the window through a window ဆိုတော့ပြတင်းပေါက်ကိုဖြတ်ပြီးတော့ပြန်ထွက်သွားတယ် and into the forest တောထဲကိုပြန်ဝင်သွားတယ် The little toy bird also stopped singing အဲ့တော့ခုနကငှက်ရုပ်ကလေးကလည်းသူလက်ဆောင်ရထားတဲ့ငှက်ရုပ်ကလေးကလည်း stop singing တချင်းဆက်ဆိုနိုင်တော့ဘူးတဲ့တချင်းဆိုတာကိုရပ်လိုက်တယ်တဲ့ because ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ something inside it broke သူ့ရဲ့အတွင်းထဲကတစ်ခုခုကချုပ်ရင်းသွားတယ်ပျက်စီးသွားတယ်တဲ့ဟုတ်ပြီနော် The king was now very, very sad အဲ့တော့ဘုရင်ကြီးကအခုအရန်တွေကိုဝမ်းနေသွားပါပြီတဲ့အဲ့တော့ he became ill အဲ့တော့သူကစိတ်ကြောင့်အရန်ကိုစိတ်မကောင်းဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာသူနေမကောင်းဖြစ်သွားတယ် and lay in his bed သူအိပ်ရာနဲ့လဲသွားပါတယ်တဲ့ with his eyes closed အဲ့တော့မျက်လုံးတွေလည်းသူမဖွင့်နိုင်တော့ဘူးဟုတ်ပြီနော် The king's daughters came အဲ့တော့ဘုရင်ကြီးရဲ့အဲ့ဒီခေတ်ခါဆိုတော့တမားတော်တွေပေါ့နော်ခြေလို့ဆရာဝန်လေးလို့မပြောတော့ဘူးတမားတော်တွေကဘုရင်ကြီးကိုလာကြည့်ကြတယ် but they could not make him better ဒါပေမဲ့ဘယ်သူကမှသူ့ကိုပြန်ပြီးတော့နေကောင်းလာအောင်မလုပ်ပေးနိုင်ကြဘူးတဲ့ After 2 weeks နှစ်ပတ်လောက်ကြာပြီးတော့ the daughters came again ထပ်ပြီးတော့တမားတော်တွေရောက်ချလာကြတယ် They look at the king တက်ပြီးတော့သူတို့ဘုရင်ကြီးကိုစမ်းသပ်ကြည့်လိုက်တယ် and they said သူတို့ပြောလိုက်တယ် The king is dead ဘုရင်ကြီးကတော့မျှော်လင့်ချက်မရှိတော့ဘူးဆုံးတော့မယ်ပေါ့နော်ဘုရင်ကြီးအဆုံးတော့မယ်ပေါ့ and they went away sadly သူတို့လည်းစိတ်မကောင်းစွာနဲ့ပဲထွက်သွားကြတယ် 10th paragraph now. The king's man stayed near the king, watching him. Suddenly, the king opened his eyes. I hear a song, he said. A very sweet song, and the voice is beautiful. The king's man listened to, and they too heard the song. My little friend has come back, said the king with joy. And all, the king's man stayed near the king. အဲ့တော့ဘုရင်ကြီးရဲ့နောက်နောက်ပါလူတွေကဘုရင်ကြီးရဲ့နားမှာနေပြီးနေကြတယ် watching him ဘုရင်ကြီးကိုစောင့်ကြည့်နေကြပြီပေါ့နော်အဲ့တော့ဘုရင်ကြီးကဒါပဲပြောတည်တော့မယ်ဆိုတော့သူ့ရဲ့ဘေးနားမှာဟာလာလူတွေစုံပြီးတော့စောင့်ကြည့်ပြီးနေကြတယ် suddenly ရုတ်တရက်ဆိုသလိုတဲ့ the king opened his eyes မျက်လုံးတွေဖွင့်လာတယ် I hear a song he said တချင်းတန်လေးငါကြားလိုက်တယ်တဲ့ a very sweet song တကယ်ကိုတာယာရဲ့အတန်လေးနော်တဲ့တာယာရဲ့သချင်းလေးနော်တဲ့ and the voice is beautiful အတန်လေးကတာယာနာပြောပွေလေးတဲ့ the king's mom listened to အဲ့တော့ဘုရင်ကြီးရဲ့နောက်လိုက်လူတွေကလည်းနောက်လိုက်နောက်ပါတွေကလည်းလိုက်ပြီးနှထောင်လိုက်ကြည့်ရတယ် and they too had the song ဟောမှန်ပါပဲသူတို့လည်းအဲ့သချင်းတန်ကိုကြားလိုက်ကြရတယ် my little friend has come back
said the king with joy. Joy ဆိုတော့ happy ပါ happiness ပါပဲเนาะအဲ့တော့ဘုရင်ကြီးကလည်းအပျော်တွေနဲ့တူထားပြီးပြောလိုက်တယ်ငါရဲ့တငယ်ချင်းလေးတော့ပြန်လာပြီငါရဲ့မိတ်ဆွေနှက်ကလေးတော့ပြန်လာပြီပေါ့တဲ့ Okay now let's go to the last paragraph yes the little nightingale had come back it was in the tree just outside the king's window it sang all night it sang beautifully in the morning the king was well again the king was very happy his men and his daughters were very happy too. Alright. Yes, how about it? The little nightingale had come back. Tu ye mix with nakali, then yao chala ba bi de. It was in the tree just outside the king's window. Byin ji ye nan daw pyin ba a pyin ye, tit pin paw ma shaung ni ba bi de. It sang all night. အဲ့တော့ငကလေးကတညလုံးသချင်းနေဆိုပြီးနေခဲ့ပါတယ်တဲ့ It sang beautifully တကယ်ကိုတာယာနာပြောပဲတီးဆိုနေခဲ့ပါတယ်တဲ့ In the morning နောက်တစ်နေ့လေကြာရော The king was well again ဘုရင်ကြီးနေပြန်ကောင်းသွားပါလေရောတဲ့ The king was very happy အဲ့တော့ဘုရင်ကြီးကအယံကိုပြောသွားတယ်တဲ့ His men and his daughters were happy too အဲ့တော့သူရဲ့နောက်လိုက်နောက်ပါမူကြီးမယားတွေရော and his daughters သူရဲ့တမားတော်တွေအကုန်လုံးလည်းပဲ very happy အလွန်ပျော်ကုန်ကြပါတယ် Okay that's all for this story Exercises Vocabulary Give the same words from the story for the following words အဲ့တော့ခုနကတချေတို့ story ဖတ်ထားတဲ့အခါကျတော့ဒီတစ်ခါ exercise လေးတွေကိုလိုက်လုပ်ကြည့်လိုက်ကြရအောင်အဲ့တော့ပထမဦးဆုံးကအောက်ပါစကားလုံးလေးတွေ့တဲ့ပုံမြင်တွေကနေပြီးတော့တူညီတဲ့စကားလုံးလေးတွေကိုပြန်ပြီးပါတဲ့ Okay 1 got 2 small box for a bird to live 3 happy 4 small 5 unhappy အဲ့တော့အကုန်လုံးကလွယ်ပါတယ်နော်အဲ့ရှိမှဒီချက်story ထဲမှာစကားလုံးလေးကိုရှင်းပြထားပေးတယ်အဲ့တော့ story ရဲ့စကားလုံးလေးနဲ့အတူဒီမှာလာဖြည့်ကြည့်မယ်တက်နိုင်တာလောက်တော့ကိုယ့်ဘာသာကိုဖြည့်ကြည့်မယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီချက်ဖြည့်ပြီးထားတယ်သို့တော့ကိုယ့်ဘာကိုရအောင်ကြိုးစားပြီးတော့ဖြည့်ကြည့်ပါ Alright answers 1 received 2 cage 3 pleased 4 little and 5 third Look at your page number 13 fill the blanks with the words from A ခုနကဒီချေတို့ A မှာရခဲ့တဲ့အဖြေလေးတွေကိုသုံးပြီးတော့ဒီကကွက်လက်ကလေးတွေကိုဖြည့်ကြည့်ကြရအောင်နော် 1. When I got 100 marks in math, I was very blank. 2. Yesterday, I blank a present from my friend. 3. I am going to the market to buy a blank for my bird. 4. Mimi is blank because she has lost her ring. 5. Instead of saying a small bird, we can say a blank bird. ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဖြေလေးတွေကခုနကရထားပြီးသားဆိုတော့ဒီတစ်ခါဖြေဖို့အရင်လွယ်ပါတယ် Number 5 က instead of saying ဆိုတာက instead ဆိုတဲ့ဘက်ကအစားဥပမာ a small bird ညက်သေးလေးလို့ပြောရမယ်အစားတဲ့ small bird လို့ပြောရမယ်အစားအဲ small နေရာမှာဒီလိုဘာထည့်ပြီးတော့သုံးနိုင်သေးလေးလို့ပြောတာနော် Okay, so answer time 1. Pleased 2. Received 3. Cage 4. Third and 5. Little Now look at your page number 14
answer the following questions in full sentences. Okay, စာမျက်နှာ14ကိုလိုက်ကြည့်ပြပါနော်။အဲ့တော့ဒီတစ်ခေါက်ကအောက်ပါမိကုန်းလေးတွေကိုတဲ့ what ကြအပြည့်အစုံနဲ့ဖြေပြရမှာပဲတဲ့။ Okay, 1. Who gave the king a Troy nightingale? 2. Why did the Troy nightingale stop singing? 3. Who made the king well again? Who gave the king a Troy nightingale? ဘသူကဘုရင်ကြီးကိုငှက်ရုပ်ကလေးပေးတာလဲတဲ့။ 2. Why did the Troy nightingale stop singing? ဘာကြောင့်ငှက်ရုပ်ကလေးကသချင်းဆိုခြင်းကိုရပ်တန့်လိုက်ရတာလဲတဲ့။ရပ်တန့်သွားတာလဲပေါ့နော်။ 3. Who made the king well again? ဘသူကဘုရင်ကြီးကိုပြန်ပြီးကျန်းမာအောင်ပြုလုပ်ပေးခဲ့တာလဲတဲ့။ကဲဖြေလေးတွေကခုနက story ထဲမှာပါထားပြီးသားပါ။အဲ့တော့တစ်ချက်ကပူတီချောင်းလို့အောက်မှာအဖြေလေးတွေပေးထားပါတယ်နော်။ကဲအရင်ဆုံးကိုပါကိုစဉ်းစားကြည့်မယ်။ live ဖြေကြည့်မယ်နော်။ပြီးရင်ဒီချက်ပေးတဲ့အဖြေနဲ့ခရီးတို့ရဲ့အဖြေကိုပြန်ပြီးတော့တိုက်ကြည့်မယ်။ Okay, answers. 1. The king of another country gave the king a Troy nightingale. 2. The Troy nightingale stopped singing because something inside it broke. 3. The little nightingale made the king well again. Let's continue. 4. How did the nightingale sing? 5. When the king heard the nightingale sing for the first time, what was he doing? 6. Why did the king want the nightingale very much? Okay. And 4. How did the nightingale sing? Nightingale ဘယ်လိုသချင်းဆိုလဲတဲ့။အဲ့တော့ဘယ်လိုသချင်းဆိုလဲနော်ခလေးတို့စဉ်းစားကြည့်ပါ။ 5. When the king heard the nightingale sing for the first time. ဘုရင်ကြီးကဒီ nightingale ပထမဆုံးအကြိမ်သချင်းဆိုတဲ့ခါတော့က what was he doing? ဘုရင်ကြီးဘာလုပ်နေခဲ့တာလဲ။ဟုတ်ပြီနော်။အဲ့တော့ပထမဆုံးသချင်းသားကိုကြားတဲ့အချိန်မှာဘုရင်ကြီးဘာလုပ်နေသလဲတဲ့။ 6. Why did the king want the nightingale very much? အဲ့တော့ဘုရင်ကြီးက nightingale လေးကိုဘာကြောင့်အရန်တွေကိုလိုချင်နေရတာလဲတဲ့။ Okay. စဉ်းစားပြီးတော့ဖြေကြည့်ပါ Alright, now answer time. 4. The nightingale sang very beautifully. သူက did နဲ့ပြီးထားတယ်နော်တချို့က past tense ပြန်ပြောင်းပြီးမယ် sing ကနေ sang ဖြစ်သွားမယ်နော်အဲ့တော့ဘယ်လိုလဲဆိုတော့ beautifully ပေါ့အရန်ကိုတာယာနာပြောပွဲဆိုတယ်အဲ့တော့ the nightingale sang very beautifully. 5. When the king heard the nightingale sing for the first time, he was sitting by a window reading a book. ဟောသူကစာဖတ်နေကြတာပါနော် 6. The king wanted the nightingale very much because he liked his singing. အဲ့တော့ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့တဲ့ he liked its singing. ဒီ nightingale လေးရဲ့သချင်းဆိုတဲ့အတန်ကိုကြိုက်လို့ပါတဲ့ Okay, now number 7. What kind of a voice did the nightingale have? 8.
What did the king do to make the Troy Nightingale sing? 9. Who were happy when the king became well again? 7. What kind of a voice did the nightingale have? Nightingale ကဘယ်လိုမျိုးအသံရှိတာလဲတဲ့ What kind of voice? ဘယ်လိုအသံမျိုးလေးရှိသလဲတဲ့ 8. What did the king do to make the Troy Nightingale sing? အဲ့တော့ဒီအယုတ်ကလေး Nightingale အယုတ်ကလေးသချင်းဆိုဖို့အတွက်ဘုရင်ကြီးကဘာလုပ်ပေးရသလဲတဲ့ 9. Who were happy when the king became well again? ဘုရင်ကြီးပြန်ပြီးကျန်းမာသွားတဲ့အခါမှာဘယ်သူတွေပျော်သွားကြတာလဲတဲ့ Okay, so now your turn to answer the questions. ဖြေကြည့်ပါနော် All right, let's go find your answer. 7. The nightingale had a very sweet voice. A very sweet voice. အရန်ကိုချိုသားတဲ့အသံရှိပါတယ်တဲ့ 8. The king wound up the Troy Nightingale by turning the little key to make it sing. သူ့ကိုတချင်းဆိုအောင်လို့ခြေတို့တော့လေးတည်လေးနဲ့ Nightingale လေးကိုတန်ပတ်ပေးရပါတယ်လှည့်ပေးရပါတယ်တဲ့ Okay, the last one 9. The king's men and his daughters were happy when the king became well again. ဘုရင်ကြီးကျမ်းမာသွားတဲ့အခါမှာဘုရင်ကြီးရဲ့နောက်လိုက်နောက်သွားတွေရဲ့ဦးကြီးမယားတွေရဲ့ and သူ့ရဲ့သမားတော်တွေကပျော်ကုန်ကြတာပေါ့တဲ့ Now look at your page number 15. Adjectives and adverbs. Change adjectives into adverbs. အဲ့တော့ဒီချေတို့ adjective ကနေ adverb ကိုပြောင်းကြရမယ်နော် အဲ့တော့ adjective ကနေ adverb ကိုပြောင်းတဲ့အခါမှာများသောအားဖြင့် ly လေးပေါင်းပြီးလိုက်ရုံပါပဲအဲ့တော့ဒီချေနဲ့အတူတူလိုက်ပြောင်းလိုက်ကြရအောင် 1. Sweet, sweetly. 2. Beautiful, beautifully. 3. Sad, sadly. 4. Happy, happily. အဲ့တော့ happy က y နဲ့စုံနေတဲ့အခါကျတော့ y ကို I ပြောင်းပြီးမှ ly ပေါင်းကြမယ်နော် 5. Slow, slowly. 6. Quick, quickly. Look at your page number 15. Rewrite the sentences using the words in brackets. Brackets ဆိုတာက ခွင်းလေးကိုပြောတာပေါ့အဲ့တော့ခွင်းလေးထဲမှာပေးထားတဲ့စကားလုံးလေးကိုသုံးပြီးတော့တဲ့အောက်ပါ sentence များကိုပြင်ပြီးတော့ရေးပြီးပါတဲ့ When a nightingale has a very blank voice and it sings blank. အဲ့တော့ဒီမှာခြေတို့ကပေးထားတဲ့စကားလုံးလေးတွေက adjective လေးတွေကြီးပဲနော်အဲ့တော့ဒီခြေတို့က adjective လေးတွေကို adverb သို့မဟုတ် adjective တစ်ခုခုပြန်ပြီးတော့ပြောင်းပြီးမယ်နော်အဲ့တော့ voice ကိုကြည့်ပါ voice is noun noun လေးဆိုတော့ noun ကိုအထူးပြုတာ adjective ဖြစ်ကြမယ်ဒါကြောင့်မို့ဒီခြေတို့ဒီ sweet ကိုသူ့တိုင်းမပြင်ရုံပဲ adverb ကြောင်းစရာမလိုဘူးအဲ့တော့ sweet voice ပဲ and it sings ကကျတော့ verb ပါအဲ့တော့ verb ဆိုရင် adverb ကအထူးပြုရမှာဖြစ်တဲ့အတွက် beautiful ကိုခြေတို့က beautifully လို့adverb ပြောင်းပြီးလိုက်ရမယ်နော်အဲ့တော့ sentence ကဘယ်လိုဖြစ်သွားမလဲဆိုတော့ A nightingale has a very sweet voice and it sings beautifully. Now, so 2, 3, 4, 5, do it by yourself. You know, အဲ့ဒါကိုတော့ကလေးတို့ပါကလေးတို့ပြလို့လိုက်ကြတော့နော်အဲ့တော့ပို့ပြီးလွယ်ကူအောင်လို့တစ်ချက်ကမြင်သားပြီးထားတဲ့ verb ကလေးတွေကိုအဲ့တော့အဲ့ဒါလေးတွေကိုကြည့်ပြီးတော့ adverb လေးတွေပြောင်းပေးပါပြီးရင်ဒီ sentence လေးတွေကိုကလေးတို့ရဲ့စောင့်ထဲမှာပြန်ပြီးတော့ရေးချပေးပါ Okay, look at page number 15. Rewrite each sentence using for plus the words given in brackets. အဲ့တော့ဒီတစ်ခေါက်ကခွင်းထဲမှာပေးထားသောစကားလုံးလေးတွေကိုတဲ့ရှေ့က forget ပြီးတော့အောက်က sentence ကြောင်းချင်းစီကိုပြန်ရေးပေးပါတဲ့ Example,
Those boys play football every afternoon. Brackets ထဲမှာပြီးထားတာက2 hours. ဒါဆိုရင်ဒီခြေတို့က Those boys play football every afternoon. Boys play football every afternoon for 2 hours. အဲ့တော့အချိန်ကြာချိန်တစ်ခုခုကိုပြောမယ်ဆိုရင်ခြေတို့က for ကပေးရတယ် Example, for 5 minutes, for an hour, for a moment, for a few minutes, for a week, for a day, for 2 days, ဟုတ်လားနော် for a year အဲ့လိုလုပ်နေဒါဆိုရင် for 2 hours 2 နာရီကြာအောင်နေကင်းတိုင်းသူတို့ဒီကောင်လေးတွေကဘောလုံးကစားကြတယ်အဲ့လိုပြောတာဒါဆိုရင်အကောင်အရင်လွယ်ပါတယ် brackets ထဲမှာပါတယ်စကားလုံးလေးကိုရှိက forget ပြီးတော့ sentence ပြန်ရေးပြီးအောင်ပါပဲ Okay အဲ့တော့ခလေးတို့လုံနိုင်မယ်လို့ထင်ပါတယ်နော် Okay, that's all for this lesson. See you in the next video. Have a great day. Bye-bye.